Zambiri zimachitika bwinobwino, koma limakhala tsiku lotsiriza lakukhala mdziko lapansi. Ndi mmene Ambuye amachitira. Monena kuti tonse oferedwa, tiye tiyang'aneni kwa Ambuye. Iye amene anatipatsa mnyamatayi ndi amenenso watenga posafunsa munthu wina aliyense. Chimangondikhudza ine kuti mwamva mwanayo amapita ku sukulu, mayeso nkulemba bwinobwino, amayembekezera adzakhala waphindu. Basitu Ambuye kumtenga mwanayo, usiye chibambo china chikukwatira va azimayi anga kuti zochera uvuni te umachisiya ndithu. Kaka chautayi kaya amaganiza mwa mtundu wanji. Mwana ati uyu tere amene linali dzungu lophimbira umapita mayi wina nnena zoona adanda wa amuna wana wake aludya ndalama zochita kulanda mamunayo adayiwala wakazi ndi wana wake. Iye aludya ndi iye mpaka nkhope uyera nazo ndalama zochita kulanda choterozo, koma ayi, Ambuye umusiya ndithu. Ine ndimati mwina kapena Ambuye akufuna kuti imfayi podzakupezani idzakupezani mutalapa mtima, chifukwa zoti mukufa sizilephereka, mumwalira ndithu. Nkana kuti mukhala kuti mwalanda kale wamuna, koma mudzamwaliranso ndithu. Maliro ena adzakhala wanu. Ndimoti ndimati nlengeze tachulukiramo wena Disembala sitifika, tikauti tamwaliranso. Mwina nkutheka uthenga wina wotsiriza kuti mumveko ndi umenewo. Ayi, angani udwala abusa, kodi munamva kuti mwana anadwala? Tinazonda mwanayi, kodi amakafika naye kuchipatala odandaula atero achipatala kuti ayi, mwafika ndi maliro kale. Kuthekera kwawo sadaonetse. Ndi mmene zimachitikira. Nchifukwa chake kupita kwa mwanayi likhale phunziro kwa ife tonse kuti tidzachoka tikhale okonzeka. Pepani ampingo anzanga, pepani amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, popeza ndi Ambuye amene wasankha kuti lero lino kukhale kupita kwa mnyamata wathuyi. Tiyeni timulemekezeni ndi nyimbo namba 22, ndime zake ziwiri, yoyamba ndi yomaliza. Ndikonda Mlungu popva Mbuye wanga amva apemphero ndikulira kwanga namache acheleza kutu nditafula andithandizana nandipulumutsa ifa yathu ake mkomela awala alandila nyumba zokonzeka Mbuye kapolo wanu ndipereka sembe yonga yanu ndine ndeka Mbuye kapolo wanu ndipereka sembe yonga yanu ndine ndeka. Okondedwa, Mulungu yankha nafe mwa mawu ake amene apezeka pa Uthenga Wabwino wa Mateyu, Mateyu chapter number 6, ndime yake 25 kulekeza ndime ya 34. Mawu otsogolera mchichewa cha lero akuti musadere nkhawa. Verse 25: chifukwa chake ndikuwuzani kuti musadere nkhawa za moyo wanu, kuti mudzadya chiyani kapena mudzamwa chiyani, kapenanso za thupi lanu, kuti mudzavala chiyani. Kodi moyo suposa chakudya? Kodi thupi siliposa zovala? Onani mbalame zamlengalenga, sizifesa kapena kukolola kapena kusunga mnkhokwe, komabe Atate wanu akumwamba amazidyetsa. Kodi inu simuziposa kwambiri? Kodi ndani wa inu podandaula angathe kuwonjeza ola limodzi pa moyo wake? Ndipo bwanji inu mudera nkhawa za zovala? Onani makulidwe a maluwa akutchire, sagwira ntchito kapena kuwomba nsalu. Ndikukuwuzani kuti ngakhale Solomoni mu ulemerero wake sanavale mofanana ndi limodzi la maluwa amenewa. Ngati umu ndi mmene Mulungu avekera udzu wakutchire umene ulipo lero ndipo mawa uponyedwa ku moto, kodi sadzakuvekani koposa, a inu achikhulupiriro chochepa? Chifukwa chake musadere nkhawa ndi kuti tidzadya chiyani, kapena tidzamwa chiyani, kapena tidzavala chiyani. Pakuti anthu akunja amazifuna zinthu zonsezi, ndipo Atate wanu akumwamba adziwa kuti musowa zonsezi. Koma muyambe mwafuna ufumu wake ndi chilungamo chake, ndipo zinthu izi zonsezi zidzapatsidwa kwa inu. Chifukwa chake musadere nkhawa ndi zamawa, popeza tsiku lililonse lili ndi zovuta zake zokwanira. Mulungu wabwino ndi wamkulu amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengedwa kwa mawu ake. Ndipo wodala ndi munthu amene amati akamva mawu a Mulungu amawasunga ndi kuwachita. Amene. Tipemphere. Chauta Mulungu wathu, Alefa ndi Omega, woyamba ndi wotsiriza, pa chisoni cha m'bale wathu chakukomerani kuti mawu anu akhoza kumveka, mawu amene amatikonza, mawu amene amatikonzekeretsa pa ulendo wobwerera kwa inu. Ndikupemphera, Mbuye, mutenge ichi ngati mwayi kwayankhula anthuwa amene ena mwa iwo atsala pang'ono kumwalira, adzibwera kwa inu malingana programu yanu. Ambuye, apatseni chiyembekezo chakuti kupeza ufumu wanu nchopambana choposa banja lolanda. Apatseni chiyembekezo, Mulungu wokhulupirika, kuti kupeza ufumu wanu nchopambana choposa kutamba. Kupeza ufumu wanu nchopambana choposa kunyenga tiwana monga achitira abambo awa. Yankhulani, Mulungu, kuti tithandizike mwa Yesu Khristu. Amen. Okondedwa mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, tawerenga mawu a Mulungu amene ndi Yesu akuyankhula kuwauza wanthu malingana ndi kusautsiro kwa moyo wawo. Yesu akuti, inu anthu mumadandaula ndi zambiri mdziko muno, popeza mtima sukhuta ndipo mtima suvala sanza. Aliyense amafuna pabwino, ndipo zambiri zabwino zimene timazifuna zikalephereka timakhala anthu okhumata kwambiri. Ine ndimati mudziwe kuti zakuti anthu timadandaula, kumwamba kumazindikira, koma kuti ndi yankho lake pakudandaula kwathu. Akupanga challenge Yesu, akuti tsono ngakhale timadandaula, palibe chomungachite ngati wanthu. Palibe munthu amene akhoza kuonjezera ora limodzi pa masiku a moyo wake kamba kuti amadzidandaula kwambiri. Chifukwa pali linene wena atu alipo amadandaula ngati achili kuchekera kudandaulako, olo kuti apeze zabwino, ayi ndithu, muli bwanji? Ayo ndikhale bwino kwayani, ife anga nkhumba ife. Amadzinyoza kwambiri zedi, ayesa kudzinyozako anga kuti ndiye uzimu kapena moyo wabwino. Ayi, tandimvetsani. Yesu akuti iyeyo amathandiza. Mulungu ndi wabwino, amasamala zina zimene si zingafanane ndi ife anthu. Ayi, kodi angalephere kukusamalani? Ayi, akhoza kusamalani, koma chachikulu nchakuti inuyo mukhale mwana wa Mulungu amene mupeze ufumu wa Mulungu, kuti olo zina mdziko lapansi zidzakuchitikireni kapena sakuchitikireni, bola inuyo mudati mwafa monga achita achimwenewo, mukalowa kumwamba. Amene. Muzimenezi tiphunziramo izi. Choyambirira chimene chimapatsa anthu nkhawa kwambiri, nthawi zina amakhala moyo osavomereza ndi osadziwa kuti moyo umayenda bwanji. Okondedwa, ndimati ndikuwuzeni lero, ngati inuyo simukhala moyo wovomereza chimene mulili ndi moyo wotsimikiza kuti moyo wa dziko lapansi umayenda chotere, mukhala munthu wodandaula ku dziko lapansi, chifukwa moyo wa dziko lapansi sudzayenda monga mmene mafunira. Ayi, ndimati nnene, wena izo adandaula ni izi, iwowo ali nkawaniye kala, koma asilira anthu amene adagula galimoto. Kodi nkufanana anthuwa? Mabibi enawo atunzadala, simukuuvomereza moyo. Malo mokwera galimoto mumakwera BP kamba kuti simunani, kodi simuvomereza inu? Ndimati ndinene, mikwiyo inayi imene anthu ali nayo nkusavomera. Tiyerekeza, wena mudakwati wako apo, wamuna wanu pamadiro awo ngoderaderako basi, tikuwapanikiza kudaku bwanji, kudaku alipo pesa aona amuna awena ngoyerako, mabadwiro ngorani, kuti ngosiyana. Ngati suwavomereza wako wamuna, usikhala ndi chikwinimbi mumtima mwako mpaka Yesu akupeza. Kudandaula uku nkusavomereza. Ndimati ndinene, mtengo sakwera kusonga mpatsinde. Chiyambi cha zinthu mpang'ono-pang'ono. Iye amene amafuna zinthu mwachangu akhalabe okhumata nthawi zonse. Nthawi zambiri anthu amafuna kuti ngakhale alibe kuthekera akhale iwo otsogola, sizingatheke. Enatu mulipo mumafuna mutakhala. Kaya afumu mudzi, koma fundo mulibe olo imodzi. Zoyankhula zanu mbwerera zokhazokha, zitheka bwanjizi? Zina umavomereza kuthekera kwanga kwa ine kumalekeza pali kodi kumalekeza apa. Ukavomera kulira ndi matere, nkhawa imadani kodi imachoka. Zina zimene zikutivuta ku dziko lapansi tidachita kudziyikira tokha. Adanena ndani kuti aliyense amene wamaliza sukulu amapeza ntchito yabwino kwambiri? Adanena ndani? Ndetu nanu uri kumavutika, ine mpezeko ntchito. Ine ndimati ndinene, alipo wena okondedwa bweza ali abwana. Chifukwa chake nchiyani? Kuthekera kopanga business alina kwambiri zedi, koma iwo ari afuna ntchito yolembedwa. Nanu agubaguba mpaka na mapazi urupa, ntchito zanali kuti sayipeza. Bwanji osavomera kuti ndiyambe pang'ono pang'ono muzotereza, kapena mwina kuchokera mzimenezi Yehova akhoza kuti akhoza kuonekera? Ndani adanena kuti mukantima ukwatiwa lero basi chaka chizibwerazo mukhala mwana mwabereka kale? Adanena ndani? Si programu imene imachita kwa aliyense imene enatu alipo athatizaka ali m'banja mwawo mulibe mphatso ya mwana, koma tikukondedwa asauka kwambiri zedi, amwa dzinthu kwambiri zedi, kumwa atu dzinthu kwa basi. Ine kuniseka akuseka ni ndani? Nanu mukundiwetsa bize nokhanokha mpaka natu ena apa chisawawa ndithu akabuka fisi mafisi ena ndani alipomba tapenyani kuno kapena ndito afisitu ochiti ubukidwa kani zimenezi okondedwa nkhawa zimachuluka ngati nthawi zina zitivomereza chimene chikuchichitikira munyengo zino. Okondedwa ndi Mulungu, muzidziwa sachero mwazanani kuti safulumira, amachita zinthu mu nthawi yake. Iye amene adakulengani ali ndi programu yabwino ya moyo wanu. Sangangokulengani ku dziko lapansi mukhala anthu opanda pake, sizingatheke. Ngati adakwanitsa kukulengani, moyo wanu ali wokonzekanso kuusamalira. Zina zimene zimativuta ndi phuma, kufuna kufanana ndi aliyense. Ndimati ndikuchenjezeni abale wanga, ngati tidasiyana nkhope sidzafanana zochita, sizingatheke, mungopwetekapo chabe. Fatu ena ndipati tinene, moyo umene sukhala mukhala si wanu, mutengera anthu ena. Inde, Chichewa chimati ukaona zako atong'ola maso nkumakazinga, iwenso tongo lako kakazinga, koma musamale fo mune mune atong'ola maso nkumakazinga ali asipeyala, iwako ndomwewo ukhoza kuvutika. Musamakonde kukhala moyo umene si wanu ayi. Muchionekeraru kazi nongo wanga apa wena mudabadwa wakudabwa anga ine mwadzijudulajudula nkhope mbe manja bi, musaukiranji? Mvutikiranji? Musaukiranji nazo? Simusowaso twayi kuti awa adala kudacha ari kuyesa izo kakonzungu kumaso, muvutikiranji? Nkhawa za moyo, mukakhala pakati pa anthu oyererako basi kuvutika, ina neso naneso mupweteka naso. Ati ndimati ninene, kamoyo kosavomerezaka kayika anthu ambiri mavuto. Muliri ngongole zambiri enapo, mulina ngongole zaphwe, munaso kubwera kumaliro kuno kumwe chituthawa ngongolezo, tithawe mpite kumaliro. Tsono mali mkachoka kuno simukazipezabe, mukazipeza. Ndimati ndingapemona mtima wena, moyo umene muli lero simudafunika mukhale ayi, chifukwa choti kuti kusavomereza kwanu kukupatsani nkhawa. Muganiza ngati kuti mupikisana ndi wina aliyense, mudayamba zinthu zosakukhalani, mapeto wake zakupezetsani mavuto, ngongole zambirimbiri. Okuti munthu amangodziyankhula kuti muli ndankhani inekha bwacha ani mapemphera bodza, munthu wathinidwa ndi moyo, ngongole zamulaka munthu. Chifukwa chani? Sadavomereze moyo wake. Ena atusoti mulipo mudagula kankanjinga kankagalimoto, koma nyumba yanu ya maudzu muli zeru inu. Nyumba yanu yachipepala, koma muli ndi njinga yakabuya moto. Brrr, ndi mafuta amene atulira mase amangoyirulutsa kuipuputako kuibwezeretsa kuipuputako ali chete, ati adalembetsa adalemerako ati. Okuti ndimati ndikupempheni, nkhawa zina ndikusavomereza, koma Yesu akuti musadere nkhawa, programu ya moyo wanu ili mdzanja lake, iye akudziwa chimene akhoza kuchita. Okondedwa, madalitso amakupeza munyengo yake amakhala madalitso amtendere kwambiri zedi. Madalitso amakupeza osachedwa kukakamira, omakupeza munyengo yake amakhala madalitso olimbikitsa kwa basi. Olotu lili banja lomakupeza mnyengo yake limakhala banja la mtendere. Ng'ananga zochita banazi ni mtendereso. Fatu ena mulipo mene mudakwatiwira, koma zopeza chisoni kwambiri zedi, mudachita mboni na ofisi basi muli limodzi kabulangira ako mfunda mudati mwike kumwamba nyenyezi kuziwerenga izo si nthawi yake kuti mupeze izi, lochita kukakamiza sidali nthawi yake. Ndinu kamzimayi kochepekera kamnyamata kuti wanambwerekera ngene mkachita kugulitsako kuti izi adaziyamba ali makanda, si nthawi yake. Zinthu zothamangira zimabwereka mtima kose kuti ndi nkhawa mfanane ndi aliyense, sizitheka. Yesu akuti moyo wanu ngofunika, moyo wanu ngosamalika, koma moyowo ukhale monga mmene Mulungu afunira, nkhawa imachoka. Amene chachiwiri ndichi, okondedwa, moyo wa dziko lapansi umene Mulungu adakupatsani sudzayendera programu ya moyo wanu. Udzayenderabe programu yadani kuti ya Mulungu. Ndi ena amafuna kuti amuguze Mulunguyo akhale mmagawo awo, ndi nkhawa azitu. Programu ya Mulungu ikuti ukachoka apa ufika apa, ukachoka apa ufika apa, iwe ungochita molowera igwira. Wina aliyense ovala chisapato cha oversize liwiro limamuvuta, ndizo zakuvutani lino mwavula chisapato cha oversize. Inu kuonda kwina kuti kwa wanthu nkuti avala chisapato cha oversize, atenga wakazi ambirimbiri angakuti zochera uvuni mitalalaka munthu kwanjirika mitsempha angambatata munthu mitsempha laka munthu betala. Chifukwa chiyani? Zamuthina moyo. Ngati amasautsa kusamala mkazi mmodzi kuti bwanji 6 7 igwira ndikutokwera tuzigwira ngati aite wena lero urentha koseko ndimakamba maliro pena kuti wena lero urentha koseko avala mabuluku angapo chifukwa akachoka kunoko apite kumitala ndekuti anyamule kajumbo kazovala aone kuchedwa amphatikiza. Inu muti ayanenepa aitere aphatikiza zovala ndithu, aphatikiza zovala ndithu. Moti mmene muja timachedwa kuti maliro muja anasauka fana ndi padzuwa usauka mmirizeni mudzizuziranji. Yenderani programu yabwino. Ndimati ndikuzeni Yehova akamati banja akhale mwamuna mmodzi mkazi mmodzi akudziwa chimene akunena. Yehova akamati moyo umachoka apo ufika apo akudziwa chimene akunena. Moyo wa dziko lapansi sudzayendera programu yanu, sikosacheka udzayendera programu yanani kwati ya iye muno. Akamaletsa izosadya izosadya sikuti ngwasanja ayi, akudziwa ngati mutherezo munkhawa kuti mudye kalikonse muvulala. Chilipo chifukwa anenetsera kuti utsi osamadya chilipo. Era kuti nkhope nawo ntati tiwana tiyendene koma adzitchisa ino khope kusupukasupuka tisili yakutha chifukwa cha fodi atere niyankhula pano ambonyambira milomo fodi atere. Chilipo chimene Mulungu adaletsera zimenezi, koma nkhawa za moyo uno zimati nkapando fodya sinkala shasha nkapando resi ansandonapo bwanji nterepo apa nterepo. Wena alizofuna zawo ari ufuna otchuka ufuna otchuka. Ine ndimati ndinene mawu andikamba mosaopa salongo osali pano amene sadali pabanja kapena kuti no amene ali ndi wana ambo palibe nkulira ali programu ya mbuya ayi kumulengera maso mwamba ankakamba nanu chemwe adadekhani ino banja kubereka kuba muli pabanja era lekana adakubalizani nawo ana zurani pano adakubaliza penyeni kuno adakubalizani nawo wana chikuchitika nchiyani lero simudayendere programu yakumwamba ya lero mampanikiza amayi wana gogo ni vitsukulu manyadiya adalira iwa leso mwana wako pali Yesu zinali zopeweka ukadaruda mvera koma umene ya programu ya moyo wako isizi tere sakuvutani ndikambene tunizoona moyo umaendera programu yanani kodi ya Mulungu. Ukatuyendera programu ya moyo wako uthamange imalipa mkandiro sibwara nthawi zina limatsoka. Mvetsetseni Yesu akuti Mulungu amene amakwanitsa kusamala mbalame sangakwanike kusamala wanthu ayi, koma anthu amene angasamalikewo ndi anthu amene amumvera iyeyo ngati mbuye ndi mpulumutsi moyo wawo. Ngati muvomereze kukhala pansi pa iye akusamalani zitheka. Ndikuyankhula ndimene pano akuoneka ngati oponda pake pakutsata njira ya mbuye amene ona amene asungike. Nthawi zambiri anthu oyendera malingaliro awo osati malingaliro a Mulungu potsata nkhawa za dziko lapansi amakumana ndi matsoka. Wena adamba kutamba adati pofuna ulemera adalima bwinobwino napeza tindalama ndi 2 million basa ine ndifuna lemere lero mguleko galimoto upangani wakazi wawo alipeni kwakuti adakayamba kutamba ali mchinjoka kotedwa tindalama tudali naro ndithu koma ndikukuuzani sali yako ayi ali mvima lamulo laka tamanyeni kuti mwaposholika ali mvima lamulo laka pa mpini mpini inu simudambo kuti chuma china ena ali magalimoto sakwerawo inu simudambo kuti viweto laka pakhomo koma anthu arupikana kusowa kuya mthupi mmati chiyani usauka moyo munthu okondedwa amalima bwino kwambirizeni koma chikiti lake limodzi li silo laka vimalamulo musaukiranji mudakayendera programu yakumwamba akadakudalitsana ambuye koma mwezi mudi yako osati zimuchita azayi ori pano otatera mbosechana kuti tione zimene zili m'marumba ena akhoza kuthawa numva m'mimba bodza lokaloka audziwa chimene akuchita ndikukambeni zindizoona moyo wawo wongosauka nazo ayi. Nkhawa za moyo. Okondedwa, imene ndikuwuzeni, munthu amene ali mwa Khristu Yesu amene programu yakumwamba ndipo sakhala ndi nkhawa za dziko lapansi ayi. Amadziwa kuti ine ndili naye ondisamala, Ambuye Yesu. Ngati ndikhale ndi moyo, akudziwa andisamala, popeza wopatsa mano na amene sapatsa chakudya kuti tizidya akudziwa. Ndipo asakhalanso ndi magayigayi kuona wina wake sikumuyendera ayi, chifukwa wenanso alipo safuna azimva mdidi kumbuyo. Akaona wina ake wachita bwino pamaso pawo, amamuda kwambiri zedi, ma jealous. Wina samuyendere, "Hey, fita amene uja, hey, amatamba," kumuyipitsira mbiri ali, popeza iwowo ziwakanika ayi. Iwo amene moyo wawo mwa Ambuye sachita mantha amene. Ndiye ndimati ndichenjeza amene ukamaliza, akamanena kuti Yehova amasamala, sindiye kuti amasamala anthu aulesi omwenso ayi. Fero aliponso wena ayi, "Adzandisamala Ambuye, adzandisamala," kuti ndikuwuzani, simudzadya mchenga mukatero. Baibulo likuti amasamala mbalame ati. Kodi akati amasamala mbalame, Mulungu amapita mchisa chilichonse kuti, "Mbalame inu kadyani, mbalame inu kadyani"? Amatero? Amapezeketsa zakudya zimene ngati mbalame zonse ziuluka ukadya sizitani? Kodi sizidya? Amen. Ndiye chimodzimodzi ndi inunso. Inde amasamala, inde amathandiza, koma ngati mukhala anthu aulesi, simuthandizika. Fani mati ndikambe nanu, enanso mulipo mmakhala busy okamba za wena, inu palibe chimwe mwachitapo, palibe chimwe mwachitapo ayi. Alipo anthu ambirimbiri, okondedwa, muno mu dziko lapansi zimatere, amatangwanika mzana wake. Ndimakamba kumaliro kwina kuti mupeza wana anthu pa trading mpaka tokudyana mashatu fulo mmenyana, atumatsutsana za galimoto yana wake ya automatic, iwe ya manual, ya automatic, ndikhoza kuomba iwe, galimoto yana wake, yana wake. Mwini wake angobwera, ukwera mapita. Pali zelu apa? Ayi, munafunika inu muyambe kupanga zanu potsata ndondomeko ya ndani kodi? Ya Mulungu. Ameni. Ndi mmene Mulungu amachitira, ndi mmene Mulungu amakhiza. Mukhale nako kulimbika mtima ndi kuchita zanu mwamphamvu kuti muthandizike. Musamalole anthu makutumani zopusa. Mutu wanu uzigwira ntchito. Muziki aliyense ali nkuthekera, chili ndi mutu, chili ndi nzeru. Ameni. Mandikumaliza, mumve kanthu aka, koma choyambirira kwambiri zedi ndi ichi chakuti wina aliyense wa ife ayambirire kupeza ufumu wakumwamba. Ameni. Okondedwa, chimene chikhoza kumusunga munthu kuti pamene madalitso a Ambuye akupezeka, chisamaliro cha Ambuye chikupezeka mu dziko lapansi, chachikulu kwambiri, Baibulo kuti muzonsezi, kuti nkhawa ithe, pezekani mwa Yesu, muyambe mwagwira ufumu wake. Nchifukwa chiyani akutere? Okondedwa, madalitso opezekera munthu opemphera amakhala madalitso abwino kwambiri zedi, amakhala madalitso abwino kwambiri. Ifano timati nene panopa, wena alipo ndalama ali nazo ndithu, koma ndi zanthu zoyipa, nkhalamo, fiti ndithu, nkhanu zenizeni zachabe, amene amamvetsa kupwereka ndi azibale awo omwe. Chifukwa chani? Adapata inde, koma ndi oyipa mtima, anekha nkwanira, amagwiritsa maganyu nkana ndi azibale awo omwe. Munthu ndaona m'bale wina adali ndi ndalama, amake omubereka umakagwiritsa ganyu yopera soya ali Yesuyu. Koma munthu akhala munthu wopemphera komanso wakanthu pakhomo, amakhala dalitso kwa anthu ena. Ndimati ndingolengeza wenanu kuti mumafuna mutalemera, mwinanso mwayenda machalichi ambiri kuti mulemere, koma sizitheka kamba kakuyipa kwa mtima kwanu. Ngati mmamana therere lomera lokha m'munda, ndiye mukhale ndalama ino, anthu akhoza udyako ndalama zanu. Ngati mmamana zopandani pake pomwe, atipwitika, atipwitika atu basi, utafula tafule tafule pwitika, ndiye mukhale mgalimoto anthu akwerako ayi. Tandimvani okondedwa, chimene chitiphunzitse ndi mtima wabwino umene umapangitsa kuti madalitso a Ambuye asefukire. Ena muli pano madalitso simuwapeza, mukungosemphana nazo chifukwa cha moyo oyipa. Ndipo kapokha muzakhale moyo wabwino, zidzakuyenderani. Ndipo moyo wabwino umabwera Yesu akalowa mumtima mwanu. Ndikudziwa ndipankhula ndi anthu pano amene mmati ndikalalikira chotere mmakhudziwa kuti ine koma ndimafuna nditakhala wabwino, koma simungakhale wabwino panokha. Mudzakhala abwino mukadzala pa tchimo, Yesu nkukusinthani. Koma ngati Yesu salowa mumtima mwanu, mukhalabe fiti monga mchitira. Ine ndimati Ambuye sangalephere kudalitsani ayi, koma zina ziya Mulungu amati, "Ah, Mtima wake umene uwu ndiupatse wa amuna, mtima uwu, mtima uwu omanyanyala zizonse sakamuthira phala mwana wanu wakeyo. Aa, ndetu basi likakhalani majulayi mabwero mapita adakali okha weniweni kumtima kuipa. Chimtima choipa ichi apatse wa akazi ichichi, chimtima cha nkhalamo ichi changa chikolopa chochoti ufinyidwa chimenechi napatse wa akazi akasabala. Chifukwa timati ndinene ena tumulibe pano mwina simudakwatire kamba koipa mtima, ngati simugulako shari yovala inu anu wake nde mwana wa mkazi mkasamala sopo osambira inu ukani kugula sopo osambira inu ayi wononga ndalama, wononga ndalama, wononga ndalama, sopo osambira inu igwira iyi. Yehova adzakupewetsani ku madalitso ake kamba koipa mtima. Ena muli nazo zofuna sizikwaniritsika chifukwa ndinu anthu oipa mtima. Yehova sangakudalireni, adzakudalirani pokhapokha mutatembenuka mtima. Moti kutsekereza kwa madalitso kwina si Mulungu ayi, nokha chimtima choipa. Nangati matama mukagulako kachovala kanyowani nanu anthu osobakuvaka m'mimba chovala chakachachi si cha China ichi echachachata nanu awa msaukiranji. Ndi uthenga kwa inu, yambani mwafuna uthenga wakewo ndi chipulumutso chake, zonse Yehova amapereka. Amene ndingonena matchalitchi achuluka amene amanena kuti mubwere kuno mudzalemera, mubwere kuno mudzachita izi, mubwere. Okonda, choyambirira chikhale Mulungu mu mtima mwanu, ndiponso pakulemerako mutsate ndondomeko imene Mulungu adakhazikitsa. Osati I receive, mupanga I receive pera dzimaso zilaka, simulemera lopang'ono, chifukwa Mulungu adayika ndondomeko yake yakuti munthu achite. Ngati simugwira ntchito ndi manja wanu, kulibe zolemera, iwalani zimenezi. Ha, ine ndikapemphereretsa kuti ndilemere, akakuyani manja pana dazi pamutu ifo tsitsototoka ukupemphererani, sizichitika kalikonse chifukwa ndondomeko yake Mulungu adakhazikitsa kale. Basi ndili ndi mawu kwa inu, sankhani Yesu wa moyo. Ameni. Mukadzipereka pamaso pake, kena kalikonse ali ndi kuthekera kokupatsani, chifukwa Mulunguyo adzakudalirani ngati inuyo mwana wake, adzidzakutumani kathandizeni awa, tumikireni apa, pangani izi apa, zisere. Mulungu wazere kuti mumwalire mudzakhala mtumiki wake wa Mulungu woonetsa ulemero wake nthawi zonse. Izi zimatheka kwa olapa mtima. Ngati simulapa mtima, muziya chokankhira zinthuzi, muziya cholanda wamunawa. Ngati wonse lolanda amuna anu wakewa nkuti adaiya chokankhira, ndondomeko yokwatiwira bwino bwino ilipo, koma iwowo adasankha kuti ine nchita khanga angakachere nimera pa mtengo uzanga wonse. Ndimakamba kumaliro kwina osamirira lamaliza pamenepo. Levitiko 18 verse 18 imanena kuti usamatenga mkazi kumphatiza kwa anzake wina adakali moyo. Ndamirira amati uyu akaniko mwalira mati ntani ni nchita changu. Maganizo oyipa kwambiri zedi, omachita kukankhira zinthu kuti zichitike. Okondedwa, munthu otembenuka mtima ndi amene akufuna ku dziko lapansi fa amakhala dalitso kwa anthu ambiri. Sangazunze akazi wake, sangazunze ana wake, sangazunze munthu, sangatambe ayi, sangakhale munthu oyipa ayi, chifukwa Yesu amalamulira moyo wake. Wotereyo ora akhale ndi madalitso, madalitso amasefukira kwa anthu ena. Ambuye akuthandizeni kuti bwanji mulola Yesu lero akhale mumtima mwanu, akuthandizirani kuti moyo wanu ukhoza kukhala wopulumutsidwa, kuti imfa podzakupezani idzakupezani muli mwa iyeyo kuti akakulandireni. Amen. Tipemphere. Gawo loyamba munandipatsa Ambuye Yesu ndi limeneli, ndakwanitsa kukweza mawu ndi kulipereka kwa anthu awa. Ndikupemphera mu dzina la Yesu Khristu kuti kumanda asathawe anthuwo, akamvenso side B mwandipatsa, kuti akhoza kumvetsetsa zakuti chipulumutso chipezeka mwa inu, ndipo ndipokhapo munthu wafuna za inu mwachilungamo angalandire dalitso nachotsa nkhawa zake. Yehova, khalidwe labwino kwa ife limapezeka tikakhala mwa inu nokha. Ndikupempherera wonse Ambuye adakali muchimo pakadali pano kuti mwathandize kulapa tchimo lawo kuti akhoza kukhala mwa inu moona mtima mwa Yesu Khristu. Amen.